Hello dawtmi nulepa unau hna, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tuzan thawng kan thanh dingmi cu Chin ramkulh cozah le Hakha biaknak lei upa hna coronavirus kong ah ton biaruahnak an ngeihmi thawng. Chin ramkulh cozah le Hakha um biaknak lei upa hna coronavirus hlankan in i runvennak caah ton biaruahnak an ngei. Biaknak lei he aa pehtlaimi puai cheukhat zong April thla chungah tuah lo dingin biachahnak an ngei. Hi ton biaruahnak kongah HBAGS Rev. Joel Nawl Cung Lian nih Myanmar ram President nih nawl a chuahmi mibu zakhat in tuahmi puai paoh April thla chungah nan tuah lai lo timi kongah tonnak an kan ngeih hi a si. Kannih cu Khrihfa ram kan si bantukin mibu in puai a tuah tawnmi kan si caah Chin ramkulh cozah nih tonnak an kan ngeih hi a si. April thla chung cu mibu zakhat cung tel dingmi puai paohpaoh kan thawn dih tiah DVC ah a chim. Coronavirus kong ah hin cozah lei zong nih khan biapi ngai in an ruah i cun kannih Laimi Pathian zaangfahnak in a theimi zong kan um thei lomi zong kan um tikah ṭih awk ṭih awk lo zong kha tam tuk kan hngal tuk lo. I hmasa bik ah hin ngandamnak lei zung nih khan aa pehtlaimi le tu bantuk program tete a ngeimi pawl kha an auh hna i biaruahnak an ngei. Mah an ngeih dih tikah khan biachahnak kha an ngei kho lo. Cucaah cozah Chin kan Lairam kulh cozah sinah khan ṭuanvo an pek hna. Kan Lairam cozah nih khan kanmah biaknak lei kha an kan auhmi kha si. I an kan auh tikah thil dang kha si lo Tamara zung nih Kawlram Tamara President zung nih khan zapi sin i nawlnak a tuahmi ca kha April thla dongh tiang cu program zakhat in cunglei tel ding pawl kha cu tel lo nan tuah hnga a ṭha ti timi hrambunh khan an kan auh biaruahnak an ngei. Cu tikah state dang pawl le hmun dang ahcun biatak tein an zulh i kha bantuk ton lo ding kha an khapnak zong kha an chim. Kannih Lairam hi Khrihfa ram si ca le anmah zong Khrihfa an si tikah khan thil kha ruah awk thil tampi um cah khan an kan tonmi kha si ṭha ngai ti kan ruah. I biaknak lei zong nih khan an kan ton ahcun hiti tiang cu ṭha bik lai i tiah kan i ruah ko lai tin kan ruah i ca pakhatnak ah CACC, CBC ti bantuk mu organization a nganmi kum dongh meeting hrial awk ṭhalo ti bantuk pawl kha cu tuah lawk lo ṭhat lo caah khan tuah kha si ko hnga. Minung kha ṭhumh khawh i zuam ṭhumh. Cun nikhat chung ah tuah khawh. Cun pumh le bupi ṭhutdir kha caan sau hman lo. Kha ti khan a tawinak te tuah khawh khan an i zuam a ṭha ti kha cu pakhatnak ah an kan timi si. A pahnihnak ah cu bantuk si lo i meeting si lo i civui ti bantuk training ti bantuk pawl minung zakhat cung simi pawl kha cu hi thladongh tiang cu tuah lo tein kan um piak kho law ṭha tuk hnga ti kha pakhat le pakhat kan i ruah tikah ṭha ti kan ti i cucu kan biafun tommi cu mah cu te cu si. Cucaah cun atu ah kan neih chibi zong meeting kan tuah i biachahnak kan ngeihmi cu OC nih biachahnak kan ngeihmi cu CACC le CBC ti bantuk cunglei i organization a nganmi kum dongh meeting kha cu anmah nih kan ti ning khan an thanh ve ko hna lai i an kan ti ning kan salo HBA program kha cu minung zakhat cung simi program paoh kha cu April thla dongh tiang kan ngeihmi vialte kha kan thawn dih kan thawn dih hmai le zeitik kan tuah lai ti kha cu kan chim kho lo. Cucaah cun Khrihfabu sin zong ah khan kemh ti bantuk kha bantuk program tete an ngeihmi zong kha rak thawn cio ding zong kha bia zul cio ding zong kan thanh hna. I nawl ngeihnak in order chuahmi kha si loin ralrinnak le nawlngaihnak kan ti lai mu biangaihnak tu khan kan dihlak zuam hna usih tiah kan chai cu nihin hi ca zong kan chuah i kan pek cuahmah liomi hna kha si. Hi coronavirus ruangah ram cheukhat cu mibu in tonnak ngeih lo dingin nawl an chuah dih i Myanmar ram zong President zung nih minung zakhat cung tel dingmi puai paoh nan tuah lai lo tiah March ni 13 ah nawl a rak chuah cang.